Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahru Ramadan, syahrur rahmah, syahrul mubarak. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin wal hadirat, insyaallah dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla. Pertama-tama, mari kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sampai saat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih meminjamkan nikmatnya kepada kita semua. Ingat, hadirin hadirat, nikmat yang kita rasakan, kita manfaatkan saat ini, nikmati saat ini, itu hanyalah pinjaman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita gunakan nikmat-nikmat itu yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, mari kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah itu, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melipatgandakan dan memberkahi nikmat-nikmatnya. Begitupun juga salam salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah mencintai kita dan telah menjadi guru dalam kehidupan di dunia kita maupun insya Allah kehidupan akhirat, agar kita selamat. Insya Allah, pada kesempatan yang berberkah ini, insya Allah sedikit saya akan menyampaikan suatu judul pembahasan kita tentang dakwah Islamiyah, ialah Al-Maknatu Syahru Ramadan. Makna atau arti dari kata-kata Ramadan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam pembelajaran pendidikan agama Islam, diartikan bahwa Ramadan itu memiliki arti membakar. Apa yang dibakar? Yakni dosa-dosa kita. Namun, dalam pembahasan ini saya akan titik beratkan tentang makna dari per huruf atau penggalan huruf dari kata Ramadan itu. Ada empat penggalan huruf di kata Ramadan. Yang pertama adalah ra, kemudian ra, ma, kemudian da, kemudian nun. Ya. Nah, yang pertama, Ramadan. Ra itu berarti rahmah atau rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala atau kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di bulan suci Ramadan ini, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu banyak rahmatnya, kasih sayangnya kepada kita. Sampai-sampai, jamaah yang berbahagia, ketika kita melakukan suatu ibadah dalam bulan suci Ramadan, Allah sangat luas, sangat luas kasih sayangnya kepada hambanya. Memberikan kesempatan seluas-luasnya kepada kita untuk melakukan ibadah, mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan sia-siakan hari kita di dalam bulan suci Ramadan, karena Allah maha besar rahmatnya atau kasih sayangnya kepada hambanya, kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam bahasa Bugis dikatakan, iyanaritu ramalangnge yang pertama kata ra, pammulang ra, agaro artina ra itu pammase. Ayaseng pammase? Pappojinna Puang Allah Ta'ala rau ri idi'. Jaji narekko engkaki akkuramalangngi, Engkaki tu napassadiang pappujinna, kasih sayanna, cintana Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Makanya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadikanlah Ramadan adalah momentum untuk mendapatkan, yareka panjajiwi Ramalangnge wattu-wattu malebbi untuk nia' engkaki runtu'i rahmatna yareka pappujinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Dalam bahasa Makassar dikatakan, roa itu adalah pangngainna Karaeng Allah Ta'ala rau ri ata, mange ri atanna siagang ri umma'na Na'bitta. Apa massu'na? Kannami anne Ramalanga napasadiangki Karaeng Allah Ta'ala rannunna siagang pangngainna. Angngai mange ri katte, ammangngamaseangi, luaraki pangngamaseanna Karaeng Allah Ta'ala mange ri katte. Jadi, teaki passia-siangi. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah ma, berarti maghfirah. Dalam bahasa Indonesia dikatakan maghfirah, ampunan. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan dalam bulan suci Ramadan itu ampunan yang begitu luas. Dosa-dosa yang kita lakukan di masa lalu, kesalahan-kesalahan yang kita lakukan di waktu-waktu yang lampau. Ramadan inilah waktunya Allah membukakan pintu ampunan kepada hamba Allah dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari dalam bahasa Bugis, iana ri ulangnge we, Ramalangnge, ma'battuangi, maya itu adalah maghfirah. Ayaseng maghfirah, a'dampung. Jaji maloangi, maega napassadiangki Puang Allah Ta'ala supaya a'dampungki sininna katassalang yareka dosa-dosa pura engkae tapigau' ri wattu-wattu allaboe. Katassalang wattu-wattu purae tapigau', apaka iyaro atassalang tapigau'e tasengajawi, tattungkaiwi, yareka de' tasengajawi. Rimakkuannanaro jama'ah tumalebbina Puang Allah Ta'ala maniaka mangngakalinga, pakkigunai wattutta Ramalangnge millau a'dampung ko Puang Allah Ta'ala. Pakkigunai wattutta untu' hapuski sininna katassalatta, mammuarewi wattu akan datang, iyaro idi malogaki, malomoki pigau' deceng, nasaba' engkai dosata na'dappungang Puang Allah Ta'ala ri bulang Ramalang. Dalam bahasa Makassar dikatakan, ma, anjo artina ma dalam bahasa Arab artinya adalah maghfirah. Apa battuanna maghfirah? Pappala' popporo'. Yareka napammopporangki Karaeng Allah Ta'ala. Bulang pammopporo', bulang pammopporang. Jari, anjo dosa-dosata le'ba' allaloa. Baji' nasengaja kilakukang, yareka natena kisengaja kilakukang, lompo tongi yareka ca'di tongi, annemi Ramalanga wattunna anghapuski, yareka lo'losoki dosata. Yareka nia'ki attojeng-tojeng anggunakangi wattu Ramalanga, nasaba' nasadiakangi Karaeng Allah Ta'ala bulang pallo'loso' dosa, yareka bulang ampunang, apa, pannangkasa' dosa, pannangkasa' tassalang, battu ri niaka kilakukang ri bulang-bulang, yareka ri wattu-wattu allaloi. Na mudah-mudahang dasi na dasi ri wattua, ringangki anjama panggaukang, nasaba' nalo'lokangki dosata Karaeng Allah Ta'ala, le'ba' maki naampuni dosata Karaeng Allah Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah da. Artinya da'fung. Dalam bahasa Arab dikatakan da'fung. Dalam bahasa Indonesia artinya berlipat-lipat. Jari, ri bulan Ramadan itu Puang Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyediakan kita melipatgandakan amal ibadah yang kita lakukan. Contoh kecilnya di bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan, sunat yang lakukan, kita hanya dapat pahala sunat. Tapi kalau di bulan Ramadan, kalau kita melakukan ibadah sunnah, maka sama posisinya pahalanya wajib di luar Ramadan. Kalau wajib berlipat-lipat 70 kali sampai 700 kali, sampai tak terhingga. Apalagi kalau kita mendapatkan Lailatul Qadar. Nah, khairum min alfi sanah, 1000 bulan. Bayangkan, nah, kita begitu tersedianya di bulan Ramadan ini kita beribadah kepada Allah, gunakan waktu kita untuk beribadah, beramal saleh. Apakah itu amal-amal yang wajib? Jangan kita sia-siakan waktu kita, karena di bulan Ramadan itu Allah melipatgandakan pahala-pahala. Allah melipatgandakan amal-amal yang kita lakukan. Dalam bahasa Bugis dikatakan, daifu namanya, artinya adalah da'fun. Kepanjangannya da'fun. Battuanna iyanaritu berlipat-lipat. Aga bahasa Bugisnya lipat-lipat? Maega, maega, a'leppi-leppi. Jaji narekko engkaki mappigau' pakkusiang, yareka ibadaki, akkusiangki ko Puang Allah Ta'ala, engkaki anggaukang amala' madeceng lalanna ulang Ramalangi, napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala ibadata. Contona narekko ri ulalangngi engkaki pigau' amalang-amalang sunna', pahalana pappada narekko tu waji'i saliwenna ulang Ramalangngi. Narekko waji'i anne ulang Ramalangngi tapigau', napalappi-lappi 70, bahkan bisa berlipat-lipat 700 kali. Bahkan dalam Al-Quran dikatakan, kalau narekko engkaki runtu'i Lailatul Qadar, khairum min alfi sanah. Lebbi-lebbiki rona, rona 1000 ulang. Onro igana ero, napa'leppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Jadi, ulang Ramalang itu ma'battuangi doanya itu adalah da'fum, yareka malleppi-leppi. Dalam bahasa Makassar dikatakan, da'fum itu adalah, da'fum artinya alappi-lappi. Berlipat ganda, jai, anjari jai, ya, anjari a'lappi-lappi. Battuanna kana, jadi punna niakki anggaukang gau' baji' dalam bulan Ramalanga, pahala-pahala yareka amal-amal yang saleh, nalappi-lappi Karaeng Allah Ta'ala ibadata. Napalappi-lappi Karaeng Allah Ta'ala ibadata, yareka pakkusianta. Contona, punna niakki anggaukang amala sunna' ri lalanna bulang Ramalanga, pahalana singkammai punna niakki anggaukang ibadah waji' ri pantaranna Ramalanga. Na punna ibadah waji' ri lalanna bulang Ramalanga kigaukang, napa'lappi-lappi 70, bahkan 700, bahkan berlipat-lipat, apalagi ko bulang, kiguppai bulang Lailatul Qadar. Apa kajajiang? Khairum min alfi sanah. La'biriki arunna, la'biriki injo sumpae daripada 1000 bulang. Onro lappi-lappina pahalata, punna niakki gaukang amala' baji', amal saleh, ri lalanna bulang Ramalanga. Ngapai? Nasaba' nalappi-lappi Karaeng Allah Ta'ala pahalata, yareka napalappi-lappi Karaeng Allah Ta'ala ibadata, yareka nalipa' gandakangi Karaeng Allah Ta'ala yang asenna pakkasianta. Jadi teaki siassangi Ramalanga, teaki, apa, kare-karenai, ansia-siakangi kare-karenai, lalo bawang Ramalangi tena naki bonei, yareka tena nakigunakangi, tena nakimampakkangi siagang baji', rugiki intu, rugiki. Rugiki. Punna napaccinikammi Karaeng Allah Ta'ala pahala siapa jaina, rugi maki, sassa'mi kalenta. Nah, sebelum tena maki sassai kalenta, kaminne nakkinja wattutta nasare Karaeng Allah Ta'ala, apalagi inne, alhamdulillah saya bikin video ini pada hari ke-16 Ramadan, apa, 2023. Nah, 2023. 1444 Hijriah. Jadi, insya Allah jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang maki nakipakkigunai wattunta, teaki sia-siangi wattunta, tea laloki antu niakki antunda-tundai panggaukang baji' lalanna bulang Ramalanga, apalagi nia' jaki seha', jaji wattunta, alhamdulillah fasilitas taporeki. Insya Allah, mudah-mudahan Allah menerima baik ibadah-ibadah yang kita lakukan. Yang keempat adalah nun. Artinya najihatun minan nar. Apa battuanna najihatun minan nar? Selamat dari api neraka atau bebas dari api neraka. Jadi ketika kita melakukan sampai ke bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan kepada kita untuk membebaskan diri kita dari api neraka. Bagaimana caranya? Kita melakukan kebaikan dalam bulan suci Ramadan. Bagaimana mengisi waktu-waktu kita, mengisi kegiatan kita dengan amaliah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengisi kesempatan-kesempatan yang ada dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak sia-siakan waktu kita, tenaga kita ini untuk membebaskan diri kita dari api neraka. Karena Allah menyiapkan kepada kita, kenapa kita tidak berlomba-lomba? Kenapa kita tidak bersungguh-sungguh? Apalagi Ramadan ini hanya 30 hari. Paling panjang 31 hari atau 30 hari atau 29 malah. Jadi, oleh karena itu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita bebaskan diri kita dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa. Api dunia saja kalau kisentuh itu panas, apalagi di neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu al-haq, pasti kebenarannya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasa Bugis dikatakan najihun minan nar, itu adalah bebas, arti battuanna, artinya najihun minan nar, bebas battu ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jaji Ramalangi nawarekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, bebaski aleta, sarekkoammengi engkaki iyanaritu terbebas battu ri antama' ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Idi bawanna pole. Engkani Ramalangi narekko Puang Allah Ta'ala kesempatan umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawarekki kesempatan bebaskangi aleta tama ri apa, ri api mallumpa-lumpana, yareka ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, kalau mupaki sia-siakangi wattunta, idi mani bawang. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, makkuannaro, launi mae nakipergunakan wattunta bebaskan aleta pole ri api naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Dalam bahasa Makassar dikatakan, najihatun minan nar itu adalah kebebasan atau bebaski battu ri bibitna naraka. Jadi anjo Ramalanga napassadiang Karaeng Allah Ta'ala kesempatan mpabebaski kalenta, pakabellai kalenta, supaya tena iami antu nakintama ri narakana paccallanna Karaeng Allah Ta'ala. Niaki bebas, niaki salama', antama ri paccallanna ri Karaeng Allah Ta'ala. Ri naraka paccallanna Karaeng Allah Ta'ala. Tega bateta kigunakangi Ramalanga melakukan amal-amal yang saleh dan tobakki lalanna Ramalanga. Tobakki battu ri katassalang-katassalanta dengan toba nasuha. Nah, kita niakki toba, niakki sassalai kalenta, niakki sambei katassalang-katassalanta dengan panggaukang-panggaukang baji'. Yareka kita senantiasa melakukan perbuatan-perbuatan baik di dalam bulan suci Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kita semua diberikan bimbingannya dan diberikan rahmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, bahwa Ramadan itu di samping artinya sebagai membakar, juga berarti ra adalah rahmat. Ma adalah maghfirah. Rahmat berarti kasih sayang Allah kepada kita, maghfirah berarti ampunan Allah kepada kita. Doa pun adalah melipat gandakan pahala-pahala kita. Nun adalah najihum minan nar, kesempatan kita menyelamatkan diri atau keselamatan dari api neraka. Kita akan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima semua ibadah-ibadah kita, sehingga Ramadan yang kita lalui ini kita apa, kita sampai kita lakukan berada di dalamnya, insya Allah semua kita dibimbing oleh Allah, kita bersungguh-sungguh melakukan kebaikan dan melakukan ibadah dengan ikhlas dan hanya mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, sebelum saya akhiri, kiranya mohon dimaafkan, apa yang saya sampaikan itu adalah ini atas bimbingan kepada diri saya sendiri dan mudah-mudahan berberkah kepada kita semua dan minta kiranya didoakan dan untuk selalu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jalan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya doakan kepada kita semua hadirin wal hadirat, semoga kita dibimbing dan diberikan rahmat oleh Allah, diberikan umur yang panjang, diberikan rezeki yang barakah berlipat-lipat, dan kita mampu naik haji umrah, serta kita mampu selamat dunia akhirat, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Terakhir atau kesempatan ini dengan penuh kerendahan hati kiranya video-video ini di, apa, channel ini, Jumansur Channel, kiranya itu adalah nama saya, kiranya di-subscribe adalah bantuan, itu adalah bantuan supaya mudah-mudahan insya Allah channel ini bisa lebih maju lagi dan saya bisa mendapatkan ridha dari Allah untuk berkarya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah media kita berdakwah, media kita berbagi, dan media kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, like, and share, bagikan. Semoga bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.